Tuzan ah khan record in lo te. Tuni ah lamzin awpi na ne, hun ka nau le hun piang na tuni tani mi lamzin hun zei ngaw sing ti te. Surel tu to ke ni sunga te to te tia dun dang me ne ne, tuzan ah hai ke kha, ke surel ti ka mu pang. Ai, simiau maw ka ti, simiau si nam la ti pang. Aw le nam sing, Bible study nak tu bang te kan um maw. Ka rel le le ta na he, Bible study ngaw, Pathian thu hei siar ngaw, ti bang in, ka sak sok ma ma un ti he a masa ber in, kun nuam sing, tuni ah he minung tam deuh le la ne, kei ni nga kei le sang din la na. Kei ni nga set la ka rel le tu maw, hei sam ka rel tu, ti in le ne, ka lung mu ka bawi. Kei ni, saya ten kei ni he rau la chu pawl he tam ngai re la la ne. Ka kei ni khang lo le khang lo ve ve. Mai lama saya in sang kei ding maw, ka ti bang in kei ko tu ti te pawl. He, re sin pha ol na maw ti in ka ruat te le we ne. Ni sung pin, ti mi ma in si le kho, pani, rel nak thinlung ka nei. Tuni khan, hei a, la khan post tu ah ka download la maw, ka download sing la tiang, ka nge ne maw, u Luka, mi to ka deih si, post nga dong me din khan ka nge ne maw, hei sin ti si la kho, me he rel ma sa re an kho ne. Mate a lian. Mate a lian 9 a ko 17 sungah. Timi manin a ning lun tu te nena laikhawl hun tu tampi um pelh si a khawl tu tu minung dawm no si ti si a chu, song en mani bu tiang. Bawipa ang sing tuzan ah Bawipa lungdi ngawlin na thuning pawng te na nite ka ngah ta ang sing. Ka mu ka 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 lei te rau le thinlung man ka mang la. A ngaitu ning ram ah si si khen nangman Bawipa a thiar in a ning ti tia tu manin khan. Aw, ka hun mang tu te he mo te na ku sungah a in. Keimah ni san tu na tapa Jesuh min in sawn in sing mo Pathian. Amen. Tuni ah me in si le kho hei sin le ha me in si le ha te ti khan nak mo. Kan nak, hei a, tuni kum si la me he mo. A leng e hei sin ti si le ho zan nai 6. Tuni phang a ka pa pi dam ngawl kha la le khat la, la le khat la lun thei le lam. La le khat la lun kha la pa pi dam ngawl ke in a om a tia sim lam in khen, ka van tum te ina he kan ina hei sim lang ti si le. Hei a, chudong na bang khen ne ne. Chudong na bang in khen lang me. Laikhawl tu te tampi om a la. Nang e na khawl na ke hei a maw. A hei lama na khawl ka ti na ti bang pawl in khen in. I me phang khen hei a kan ina a lang ti si le. Ka phun sawm kai ti ne, sawng in reng a he innsang ta lian na tu in sawng in te ka thei ong ka ruat te ka ruat te a si ti khan ne. Innsang nuam in om thei na tu. Timi he maw, on le le wang kho, nang ka he saka si ti khan, e pa ta ti in maw, me khan e pa in khan ke na, a thei chom. A si, e pa ta ti in, sawng in khawm a si ti khan sawng in tin tiah ve maw, e nu e pa ta, Pathian thu sungah kho thei le na tu in ti, me tu te ka sawng in na tam in ka thei maw, le a, timi pang in khan hei mah nei na khan um ngawl si ve, lai ei tu te khan lei top na maw, lei na tu bang nei ngawl, si pel a tia. Me ta in kan sawng in ong ngawl keimah. Ka sawng in na ka timi na maw. Pathian thu sungah mun khat a um dang thei na tu timi dek he ka sawng in te. Ka kap veng he timi. Timi pang khen me, ka puan sawp tha te me nun khe lang le. Tua na kap te veng na, na sawng in te na te he nang ma pumpi ta bek si men ko. Ti bang in ka nun a lang in. Ka ruat, ka ruat te a ti. Hei sim te si le ko. Aw, Bawipa si tak se di maw. Me pang khen me la. I Christian la bu sungah 217. Lo lai a laikhawl tu tampi um si ti me la khe leng ni. Me pang khe a pan na lo ka thei ta na. I, ka puan sawp pelh tangin, khan sungah lut na nuam tia ka to tia me la to ka zei tia ka sa, ka sa tel lo so ka ngen te ka Pathian ne ngan sual dah ka ngen te le. Aw Bawipa si tak si. Ka nu le ka pa le phang. Insa a ka kap te ve, so ngen a ka kap te ve na te la he. U le nau ta so ngen ngawl men ka ti si ngawl ne. Ngen men ngen pa. Si pel a tia. i mitti thaw ka sawngennak hi leivum harsa me pakhat sawn bek khi si deih men. Aw, Bawipa si tak si. Hau lam paisa herhna tak, mahni innsang a rangah, khualapi te rel mah, khualapi ta in khan ka sawngen hi um leh ziang aw la maw daw lam. Naipin Singapore ka leng lo si lo, rau la paisa herhna tak hi a dawm ze hei tin te la. Singapore kei om a si lang pa, mahni harsa na maw, me piat te na pin ko tina luat thei na, timi bang bek si men ka sawngen te veih na maw, i vet maw. Aw, Bawipa si tak si nge tiin tia mini to kham pa Pathian nih ke ruak in om si ta na. Lulak takin maw, sawngen a la sa. Ka la sa na han ka record le ba dia post to ka na si na. A za, a za khop le bang ka la sa na maw. Si ta na post ka, post maw. Timi to, sia tia, tuni ah ka rel na so na si la kho. Aw, rau la paisa herh, sa herh, ka teih na te. Khualapi ti pan tu sung aw, innsang, mahni innsang, u le nau, nu le pa, tin pana he, thazaang a nei ngawl tan khodong tu, timi he, bawm dun sawngen nak, kun tu si men tin, kei it na te pa sawngen sak tu ti, ka nun a khin lang le, a dia pa Pathian nen a khin sual zak ngen le maw, sual zak ngen a tia timi, rau la paisa herh na maw ti bang. Timi ma in tan khan hei cun ti si lo. Laikhawl hun, laikhawl hun, a nung si lo maw. Timi fang in kei hei cun ti si lo. Hokia he tiam kam nak ka nei maw. Pathian, pena, pe tu ti nak, pe masa ngawl a tia. Ka ta kan tangka om rang ma si. A poi ngawl a om rang. Midang lam phang, midang lam phang timi in tan ka ti te in. Me to khan thuruatnak in khen la lang le he. Mini pa in tan, aw me, pa Pathian nen a pe tu ka ti na he, ka pe tu se ti maw mini tan khan, tangka te to khan ka luai ni nuam le he. Pa Pathian nen khan sual ya ka nge, keimah ruak khan va sa tum te ya ti bang in tan, kun kei mang tuni ah, ka khang no pi te a si si khen, tuni ah na kap na, na mitti luang nak te la, tek tawm dang le a sing hei man bar, in tek te, in tek te room ah kei cinat ngawi ye ta, Pathian nen a kap ko ko ya kei sawngen maw. Kei innsang ko rit na man ah, ya, kei mitti a luang maw, ti te he maw. Tek dang le a sing, kei nun ah, rau la paisa herh na. Na lianpi nei si si ti, konai mah na lak thei ngawl pel a si si khan na um min no pin, na u na nau, na nu le pa ti ta in, sawngen nak, pe nak in khan, mang dang a sing ti he hin khat na lai maw. Tin hin na la hei sim ti si le kho. Zom le ko ri ti si maw. Proverb a lian 31 sungah hei sim ti si le. Zipaha te he koza in ngah hau sin. Ruby lungvar man har tah khin man har sawn si ti maw. Tuni ah, keimah ni nai ah a nu sa, pakhat lang om tu maw. Timi te sia tia ke ni he mai lam, zi nei pasal nei ti lai maw, zi nei pasal nei ti lai. Nei tu ngawl ti on mah na un nei ti lai si pa Pathian in, keimah ni khan tin ten na he pe ti lai. Nei bat ti lai. Te kuai kha om si si kan maw, ka nau ka, ka nin tiang te bang te kuai kha om pe la si si kan tawk le pa ti lai ti. Lai pin, a kuai kha pel a si si kan maw, kei kuai kha pel a si si kan om pa le ti lai, ti, thei dang a sing ko, khel sit nam ol dang a sing maw. Nang uan ma no te te om a si si kan zom le dang a sing, bang te a si si kan, ve ka ta ke rel bang maw, nai sungah Zoom to man nimpi dan chu la re la tia maw. Timi he a nimpi thei tak ma tu in, nai ah, khang no kan maw, khang no, khang hai dang val a si ta na he, ro chuat dang a sing maw. Ti dia si se la. Tuni ah me thu in hei sim ti si, ka rel nuam nak ti si lo kho, ti pha, ti phang in me, tuni nga han ka rel na bang ah, to hi bu ding me. Lehna te a lian 5 sung te khan kei pa na si lo kho, Safira le Anania te thu tam, mia ke khan kei mu thei, ko tina ti si lo kho, Bawipa pe tiam kam nak khela no, amah nin a lo zuar a ti, a zah lam khen. Me pang khen, hei a, Safira in khen, ei a zah lam e thu pa sing ti a pasal. Me pa, nai pi tang kei pan ti si lo, nupang te kei luak he a tak sawn maw. Kei na per he a rang sawn ti. A pasal, Anania hi mah ruat man lai ngawl maw. Nupang in ti bang in tang kei ti. Nai pi na he, ka rel nuam nak sawn a si lo kho. On maw ngah a si lo hon. Ruat thiam a sing kho nupang phangawl nak in ka le maw. Bawmtu phangawl sinak in ka le nai pin, ke, Thurel tinak khan mahni Bible he hmun khat si pela tiah hrilhfiah dan hmun dang tete in kan a thei sual ti bang hin om sawh mah nau. Minai tu sel ho a man san te nau hin a pasal in ti bang in kan puah a sing ti sin a zi in ai Bawipa hnenah petu e ti bang in a ti sin a maw a innsang an luatnak ah kengtu in ka um maw si pela ti a pasal a chitet a la ti na he Peter te in a dong lo leu fang khen. He kei ngah na tei si lai si dun. Sun zo pah lo leu lai maw? Ti sun lam ah hen kei tak ngai ne kei nupang te. Kei vang a hai si tu ba. Ne Bible tin pa na si fang. Ti ni ta si a ti. Na tin khan kei ralring tu si. Bawmtu pha si ti maw? Proverb sungah a rel na bangin zi pha he kawza ngah har sim ti lo ri a ti nak maw? A ngah te ta in khan he ruby man bang pa. Timi he ruby man bang pa in a tang sana pakhat he rel le leu a sing kho. Na ta kawza sunga na ta Samson cu ke maw? Thukhentu a lian laka hei rit maw? Samson le Delilah, ka lam so, ka lam. Delilah, me amah ni cu ka la kei pa na si la ko maw? Lai pina khe Samson cu ke pan po le a sing ko. Ko tina, ka la min se me na maw tua he kei ko Bible ka phen nang na ti thei a si le ngun tangka 1100 ciar kan lo pe ding tiah an ti ti. A tin si lo kho. Tangka deih le leu maw? Tangka deih le leu kei nupang te. Samson ke khan mi mawi ngai piang ngai si ve me. Nupang nu in khan deih bang tu ka um si ve maw si ve la tia. Tangka in neh lo le leu maw? Thil tinak he a pha te yom ngawl, a se te yom ngawl ti bang pa in a se a pha. Dunia ka rel nunna sawn si lo, ko tina ka leng tu ti bang sawn in nung te rel nunna sawn si. Nai pina he Samson te nun kei pan hi leu a si le. Tangka petu, tangka petu ngawl ti sen men dong te, zawl te, nap nak khan um tu ngawl in. Sibele tia tangka me ti zah khe ngah tu singi. Aman keimah i prang. Aman keimah i prang. Ko tina amah ka lup thei duh ti bang he maw? Nai nun tin khan bevum ti sa thaw in kei ruat a si le kho. Nai pin khan mu thei ti ta na he mi pa te khan nupang te on na khi khat pa hin um te tei mah na un maw? Tim kom masa un. Maw, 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 ti tei lo han. Ai si ti khel te tia um le papa khel mah na un. Thuruat ko masa un. A di ka sawn a si le ho sawng in nak sawn nei a sing maw? Tun khan keimah ka mit muh rori in ka mu maw? Thalo nei lo hom he mani om nung sang he a tawk sila sung maw ti a ti bang. Ai ka ai tan he maw? Ai it na ti na khe tangka. A bang ya, thalo bang ya, a tu peng na thalo khan ka thei ngawl maw ti bang ko ken rual pinu ka ti veng. Thalo peng khan ka thei. Timi pa nena, he ka ti fang in a sena zuam a song song. Ka mit muh rori, ti bang rori ka tawk fang khen kei ai ta ne maw mah ni, i ti bang ten, he, kei chiam ngawl ti men la cun maw. Mi zol dan, kei chiam ngawl na ti bang te, a tak rori a mu fang khen, kei thei awng ngawl fang khen a ai ta ni si pela ti, kei ni, ngeih harna, Pathian ngeih harna, keimah ni cungah bo ka phuai zawl ni maw, ti bangin leida he om ngawl pa Pathian ngeih harna maw, mu teih tu om ngawl em, timi a si ta na, nai kei ni he khol hla, nupang maw, Singapore lamah, nai lamah a si le kho, mipa khan a tam ngai maw, timi a si ta na he, timi he, tangka thaw in a zawl baih maw, masa ve khat ka tawknak khan. Na innsang na harsa le hon na bawm ang ti maw, milai kuat men, ai ka chim ko lei ta, tangka leng lei men ti na lung maw ti maw. Tangka nang pe ta men, kei pi sat tu, nauh sat tu, ai to hei ya tampi om tu so maw ti maw, ka chim ko lei ta. A bang ngal te la ti don milai kuat, pan lai khen on ti liak luak khel te, ti bang din min deng te, a ti mi ta na he. Ka rel nunna sawn a si le kho. Tangka in hei zongza he a neh thei a si ta na he keimah ni, nupang te khan he tim ko dang a sing, zi pha si tu la, ruby a ngah har bang pa in keimah ni, a ngah harnak minung minu te nang si tu in zuam dang a sing ti nai-a naute maw, ka rel nuamnak, minung tinak he famkim tein om ngaw, kei famkim ngawnak te a si si khen, kei nung non na duh si ngaw la tia, kei sualnak te ka thei le a tia Pa Pathian nen sir a tia nundan mawi maw, nundan pha sawn in om dang a sing ti he keima ka tawknak in le ne timi he ka rel nuamnak si a tia. Timi tin khen nupang sana khe met panih in kan ka le ka mu a tia tin nupang pha tinak he konai pina ka le lo lo 1 Samuel a lian 25 sung Abigail le David te tawklunnak khe maw? Abigail le David a khe. Timi khe si a tia a pasal Nabal a in khen la David ral te khe la lai a ti zuam ngawi maw? A kunna bang khen a ramsa te ti zuam ngawi phang khen. David a chim ro lei ta amah ni phang rang a ti bang in tan kei ka len sakna a ramsa a thilri te rang phai ong. A innsang te hem timi tei tu si nge tiin a ti phang khen la maw? Timi thu kha la a nen um ten Abigail a khe a rel phang khen Abigail he nai pin nupang ting maw, thuruat thei ti he a lang a tia tho na nawm a tia, David te a rual te ei tu maw sang te khe zan var hi maw ri in puah maw. A pasal te na po si da la sen ti zam men ngaw a tia a man thuruat a tia David nen a, a man ho a tia, sualzak ngen maw, sualzak ngen timi he a rang nak in ka on se a sualzak ngen nak David in pom a tia, Nabal a la maw. Timi phang khen David in rang a ang nak ren nan lai maw. Hei a, hita sim ti si lo. Rek tu a dinmun a ka ruat a ka hawh sa ka si la. Mi rek tu dinmun tin maw, luat le sing tiin maw, a ang nak thu kha Abigail nen a khan rel maw. Timi pin Nabal a la khan, Nabal a thi zawh phang a si ko maw, kei man phuba le kul ngawl Pa Pathian ti bang in khe puah tin, Nabal a khe a min, mi zan a khe a zuri te tu ta na he, a zing khen hei mah dimder ngawl om men ta la sin ti khen a koih den na maw, zing phang khen a rel phang khen a chim khua ti khe zawng a tia maw, chin om men. Timi te si a tia na tin Abigail nunnak khan kei pa na si lo, thu he ek no in ruat maw timi a si ta na he, Abigail he a pasal a thi pet la a si si khe, dinmun na khai sang le pa maw, David zi, David in a zi tu in khen dong mang a, siangpahrang David zi in khan tang le leo maw, timi to si a tia, Ruth le Naomi te khan kei pan le leo si lo kho, tu san dinmun, pasal om le ngawl la, hong talen, hong talen ti ma rang a hong ot nung a la si pet na ne, si pet la, a nupi ben tete, aw, a nupi nen a hawh tete la, Pa Pathian, a na ben a khan e be tu sing tiin a ti ngam na bang a maw, timi tin, hei a, zip a pasal pha ngah maw, Boaz, tu san on bang na si lo kho, Jesuh nupi a tang per le maw, nupi salo na maw, tang per le me, timi a si ta na he, tuni ah ka rel nuamnak he si le kho. Timi bang pa in, keimah ni khangno te, nangval te, a si si khan nangmah ni khan zipha te, nang nei ot bang pa in ke ni nupang te a si si khan pasal pha nei ot maw, timi a si ta na he, keimah ni mipa te a si si khan Efesa a lian 5 sungah a kawh le sungah zu rimah naun zu he keimah ni suksuah tu si timi ta sawn in Pathian rau la thaw in dim sawn in tiin keimah ni ti maw timi a si ta na he, in thei khan om, in thei ngaw khan om, to awl a si maw, Nabal bangin tim pu ah thuruat thei ngawl a, mi zoh suam tu tian ah hei mah thuruat thei tu ngawl tian dinmun in nung awl a si. Kei in khanak a si si khen, keimah ni nupang te rang in ngawl pek a tia, nangmah ni bang pah kei dum in tampi om maw, zu pek a si ngawl a si si khan, tuni ah ka khangno pi te a si si khan, minai nun pi ton tim khur dang a si, zipha he ngah, a ngah har, a tawk har, kawtiza in a har a si. Timi na ngah thei na tu in Pa Pathian nen a khan sawng ngen a si kho. Tuni ah ka relnak he nek nek nok neu no maw timi a si ta na he, kum tua a hmasa la khawm le a si kho. Keimah te sungah la maw. Laikhawl hun nong si lei, laikhawltu te om ngawl maw. Tuni ah nangmah khan e laikhawltu nu, laikhawltu pa si si ti. Konai pin ah na khawl pan tu, na innsang pin, na khawk pin, na pawlpi pin, na he pan dang, thawi dang le a sing na kapnak te la. Hei man ber in na kap, lei harsanak man in maw, rau le pai seherhnak in Pathian nen na sawng ngen in tam sawn a, ti he, tuzan ah tek le dang a sing in ti bang pa in keimah ni khan kei pasal nei lai ngol ta ti bang kei ti si men maw, kei rel si men. Hiah khan ne ka relna te he mai lam ah keimah ta ka lun tu maw timi ta si a tia, mai lam ah nupi papi te nei tu lai timi khang in rem ah khuati bang in a om thei tu maw, dinhmun he penak lam ah tate huai zo tu si sing maw ti te khan le maw pakhat no hon et le reng kho, penak lam ah pa no te a naupang pah no in, penak lam ah keimah ni nute sawn in kei dinhmun he he maw sawn ta na maw, penak ka rel awng a la maw, upa te 100 nang pe a si le kho, nau no te he a naupang po a pai tir thei ti men ngol a tia, tang a ti san awn bang si lo 50 ti bang te pe men ngol a tia, upa nu le pa te nang penak bang pah te nin ta no te to khan pe a sing kho, mi he Pathian ta si mangsak mah nen nangmah he keimah na pungkhawm leng khang in nangmah duh te he om lai si, mi he biakinn ah khon duh si ta na Pathian a si ta na Pathian nen ah pe in ti in maw kei zirh thiam a si le kho, mi he kei mai lam ah maw kei cun ti si le ho tate penak lam ah khang so maw, tu hen kei pa na si le kho, hei a keimah ni lam tina kei harsa nak ti si le kho maw, petu lam ah kei harsa ye maw, kei kut a nei ngol hel kan si ngol si bek. Hei ta cun ti lo naupang pah in penak he kei zirh lun ngol vo zia maw, naupang si da vang pah dawm bal kan kei pen keimah mu dan in si le ho, a pha ngol ngai in ka mu e ne. Timi a si dan a kei te phang in khan a rel dan kei thiam a si le kho mai lam ah he kha tu maw timi a si dan a he me khan mai lam ah mu du lai te me he lun thei pek nang a sing kia khan ka lun thei tu in ka zuam maw me timi a si dan a he, ta no te kei nei phang in nang nei phang in penak he zirh hmasa ber in zirh kom dang a sing tu ngol lo kho Pathian ram ta in siangnak a dawm zia maw timi a si dan a he, hi kan chin penak he kei da sam zia a si dan a he, tuni ah nangmah le keimah servo ne si si la, la na kei nu kei pa te a si le kho, tin ton keimah ni ho ti si le tu hen keimah ni khangso lam pan a si dan a ti bang in ton kei ho le ho kei ta te khan khangso penak lam ah hen tak lo tu aw, me he a tam pek a si ti khan Pathian ta si ti naupang no pah kei zirh a si lo. Pam haih na om le tung aw lai ne. Timi a si ta na he, pet no in zuam dang le a sing maw, a ther in me so nuam le sing tu za ka rel na te. Ka awn sualnak om kha a si le kho, timi awn nunnak si tiin ka thei thiam sak so maw. Ka nai khan kim tunia khan ka hil hung a ka hawh le leu na ka ne. Timi ta na a ngai tu nang vek sen bu ma, keimah awn pelh si pelh a tia, a nung tir tu rau le thiang rim in a ther in nang nunnak te na, na nang pe ber sak ta sen tampi ang na nei sing.